Tu sa tu vek kha cu paisa hawlnak program a si tikah cu yang kha lo le salai thawm te rel ding ka hngak thei lo i keiman ka rak rel bet si cu i si in thu sut mi te kha CB le CC thu ah hun lut sela CB le CC thuanthu hi kan thei cia zo ding nan malte short brief te history te kha malte vun sim san sela dothlennak a thok i si khan politically organize kan tuah a ṭul tiah ICNCC ah organize an rak tuah. I ICNCC an tuah ni le CNO a ding ni tla a bang awk. Cutikah awl zong cun ICNCC kan din pei u kan ti lai ah CNO a ding hrih lo. Kan din kan ti zong lawng ah kan din ICNCC a din ni lawng ah CNO tla a ding ve cih si tikah CNO kha cu ICNCC ah tla a tel ngah lo. I cuak thotho in thawng hnih kum 21 i a ding tokmi hriamkai pawl kom thar hmuahhmuah kha ICNCC ah khan a tel lo i CNF pakhat lawng rak tel i mah lawngte a CNO ti a hmin in a tel lo nain CNO cu Falam mi le sa pawl Falam tefa pawl huapmi pawl kom a si tikah Falam tefa huap i ICNCC i MP lak sin maw naingan hi lak sin maw lo le political party sin maw lo le mino le CSO sin maw palai a kaitu pawl ah khan kanmah Falam mi le sa an tel tikah cun a thu cun CNO sung i si khalin kan tel vek thotho cu a si. Mah lawngte i membership member name ah kha CNO timi kha cu a tel lo i group cili lawng a rak tel. I cumi hnu ah khan CNF thotho khal cun hauha i dangdang i pressure peknak thawn Chin ram i a ra ding thokmi a ra ding ra ding tharmi hriamkai pawl kom pawl kha hmunkhat te ah fehtlang theinak ding ah tiah Joint Military Council kan rak an rak din. An next meeting ah khan kan din ding kan ti. Next meeting ah khan yang khalo le council ti cu ralhrang le council ti o si tikah council ti min kan hmang lo ke committee kan ti men pei tiah Chinland Joint Defense Committee kan ti i khai hriamkai pawl kom a ra suak thar pawl thawn kha khan pawl kom khomoknak kha CJDC ah khan a um. Militarily organized kan ti pei cuti cutin politically organized mi organ pawlkompi le militarily organized kan tuahnak pawlkompi pahnih kha Chinram ah khan a rak feh vivo i cumi ah politic lam i a hruaitu ICNCC khan rampi i a kaihhruai theinak ding hrangah policy le dun le dan pawl a vun tuah zik tikah harsatnak tampi a rak nei. A bik takin MP pawl lakah le CNF karlak ah CNF i beiseinak kha a sang tuk tikah cozah tlun i chancellor ti vek i pungsan i um kha a duh i cozah par i MP pawl khan a ol zong cun Chinram cozah an din tikah kha Chinram cozah i hruaitu sinak kan ti kei cu thawng hnih kum 20 legitimacy kha an kai hnget i cu tikah CNF khal cun cui legitimacy tlun i a kiltu kai hruaitu yang ti pei nayaka pungsan kha a beisei tikah khimi ram hruaitu tlun i nayaka vun um ti vek kha remcang thei lo thawn khami karlak ah khan thu kha hmuh thei lo i khimi cumi tikah hriamkai pawl kom lam a simi CJDC sung khal ihsin cui ICNCC din ngah thei lomi Chinram kaihhruai awknak thu kha kan vun rel zik le i asinain kan rak dinnak natural natural the nature of CJDC kha militarily organized tuah theinak ding kha si tikah political agenda tu vek tu tu pipi kha direct kha a tling lo. Cu tikah rel sok thei lo in khatin kan um i yang khalo le Chinram ah pawlkompi pahnih um tikah kan vun zom mei ding ti kan vun zom tum tikah khan lung lungkimnak pre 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 agreement kan ti pei cu pinlung sa chuk a si lomi pinlung sa chuk hlan i pre agreement an neih vekin kan tla pre agreement kan neih mi cu yang khalo le tui CJDC khal amah lawng in political idea le agenda ding thei lo i ICNCC khal political agenda vun rel zik tikah control area le ram a neih lo tikah a remcang lo tikah himi pahnih kan combine lo lo pa yi mah lawng te ICNCC sungah combine ti kha si lo in kan combine mi kha minthar kan vuah pei i cumi ah cui kan minthar kan vuah mi kha yang min kan vuah kha la si le cu Chin ram i council pakhat thotho kha si ding i ICNCC cumi kan komok hnu khan cun ICNC kha ti chan um nawn hlah sela khatin kan komok mi kha ICNCC thotho si in min dang nei sehla ti kha kan rak ruahman dan vek kha a si. Tikah Chinland Council ti tlan kan ko men ding i interior me consultative e ba ei ngi ai tia kha hnoksak Chin ram i council si top men che ti kha a duhtu kan tam deuh i cumi lai lakah CNF in khimi cui ICNCC cu a suahsan i cule CJDC kha meeting nei thei lo ding in a tuah i cucun amah tein cui Chinland Council cu din dingah hma a lak tum rero. I cumi ah himi hi ka rel tam viau nan noticeably kan zoh dingmi cu Chinland Council kan din tum kha si lo. Ding cia zomi consultative council kha hitawk i military wings pawl thawn pumkhat ten komawk kan tummi sawn kha a si. Cucu a ding ciami hman kha pahnih um zo ruangah khan vun kom tummi kha CNF kan unau pawl in a dang a voi thum a pathumnak organization pakhat pawl kompi pakhat kha Chinland Council tiah vun din an tum tikah a a cang thei lo e a um ciam hi man kom kan tum rero lai ah council thar cu din hra aw tiah a khamtu pawl a dawntu pawl tampin um lai ah a a ding cia pawl cu yang hman an tangkai lo yang hman an tuah thei cuang lo kan ding ning i a thlun thlun in thlun ning i thlun lo lo cun thlun lo mei ding si mei ti phun i rak nortu khan um ve tikah a vun ding luai lo thotho i kan kan kuat rero cing ngin le kan lungkim lo rero cing in kha Chinland Council tin pawlkom kha ra suak hi cumi ah pawlkom thar a ra suak le ti kha si loin a um ciami pawlkom pahnih a komawk tikah pawlkom hramhrang in kan um lo ding i pawlkom pakhat ve kan um ding ruangah ICNCC i yang kan ti ding politically legitimacy a simi a hna pawl khal kha cumi kan komawk nak ah va lut seh khimi alliance pakhat vek pungsan in si loin ti kha tahṭhimnak ah i khua khua pahnih kha a thu in committee pakhat ding vek si loin khua pahnih kha khua khat i kom vek rori in cu khua khua pakhat ciar i thuneihnak kha um nawn lo ding in a khatawk komawknak lawng ah um seh ti phun i kan rak ruahman mi kha si. Cumi ah ICNCC lawng khan a legitimacy kha a thlah dingmi kha si lo. CJDC khal kha independent body a si. Zawi a ming le ana hman lakmi pawl kom kha si lo i amah te independent dingmi si. Sinan cumi a va komawk tikah cun cui a komawkmi body i combine body i comment hnuai ah um ding political guidance hnuai ah um ding timi khal kha khi tiang tin rak lungkim tlangnak kan rak neimi kha si. Sinan cu vek i vun kom tlangmi pawl kom a si lomi a hmin lawng te kha cu cumi kan vun kom tikah consultative e interior me ti hnuai hni loin khatin plain top in simple tak in a hmin kan hmang ding timi hmin lawng kha kai in a tabo tabawa chin a bang lomi kan tuah tum dan a bang awk lomi a ra suah ke dan kha kan kan suahter tum dan thawn a bang lomi CNF i a vun phuah copmi Chinland Council a ra ding tikah cui Chinland Council phuahcopmi khan phuahcop si lo i combine tiki a ngah dingmi rights pawl kha a claim chih hngal si. ICNCC cu a um nawn lo. ICNCC cu yang a cem zo hina Chinland Council um zo tikah ICNCC hna pawl cu hi Chinland Council ah direct lethlue tawin an lak zo a si ti khan a puang chih. Cule cumi lawng kha duh tawk loin khimi CJDC meeting khala khan CJDC kha kha Chinland Council a ding zo ruangah Chinland Council i comment ah um ding in ti kha agenda rak lut. A si thei deuh lo e kan relmi cu hi vek khi si lo. Uh, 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 biang ha Chinland Council kha kan pahnih combine hmin ah Chinland Council tin hmin pe sela ti i kan rak ruahman men mi a si. Zo vek paohpaoh i an hmin i Chinland Council hmin put ruang men ah cu tawk ah legitimacy lut ṭheh dingmi si lo pi. Cu ruangah yang kha lo le tu ahcun ICNCC le Chinland Council, oh sorry, ICNCC le CJDC combine theimi Chinland Council a si lo i amah te ra suakmi si tikah Chinram ah council a pung sawn lam sawn a si i cu ruangah CJDC in khuimi pakhat khat sawn ah kha a summit ding timi cu a remcang hrih lo e hiti hin independent body a um ko seh tin kan ngen rero ko nain yang kha lo le CC a ra suak tharmi Chinland Council hnuai ah um thei lo ding a si ahcun CJDC hi phiatting sawn seh la ti kha agenda a ra i kan nih khal cun yang kha lo le cuti kut hnuai mi kut hnuai va um ding hnak ai cun hinah tiah kha i yang an ti pei Chinland CJDC kha lo thei lo i phiatting tul vek dinhmun ah khan a ra cang. I cuti i kan mai kan tum ta mi. pawlkom thar a suak si lo i a um ciami pawlkom pawl kan kom aw ṭheh ding i tiva pahnih kha tiva pakhat ah kan luang lut ṭheh ding kan timi kan dream pi cu a hlo ṭheh i tiva thar a ra suak i cui tiva thar ah cui a dang a tangmi pawl khal kha ra kom tengteng dingmi lamzin kha si tikah thil a cang thei nawn lo tikah i cuticun CJDC kha le a hlo thlang tikah CJDC member si i Chinland Council khal i rak um cia pawl hrangah cun khin ah collaboration komawknak kha um thei nain kannih hrangah cun a um thei nawn lo. Chinland Council i khuk bil lo pawl hrangah khan iangtin kan tuah pei ti kan ruat tikah iang kha lo le kannih cu kanmah tein Kawl ṭawng kan sang si le mu kha i matau bu tikha tikha ti ruah tikha kan inn lo ding timi a thuanthu cu malte le hnu ah kan sim awk le kei caan nei le sau ve pang ding i ruah tikha kan inn lo ding thudik thudik lo ahcun kan feh cuang lo ding kan mal sawn khal a si le thudik ah kan ding sawn ding diknak ah kan ding sawn ding titu pawl khan Ziangtin kan tuah pei. Hi hrekkhat cu hi yang lo ah kan feh tummi federal democracy dingnak le dinfelnak le tluktlanawknak le zawi sal hmanh ah kan um lo ding, Laimi sal khal ah kan um lo ding, Kawl sal khal ah kan um lo ding, zawi pawl kom sal khal ah kan um lo ding i mipi lawng kan lalter ding kan timi hi hitin a si fawn si lo tiah kan vun ruat tikah kha nikum December thla ah khan yang khalo le kan hei ti i kan vun tong khawm i a bik takin pawlkom pathum te kan vun tong khawm awk tikah yang khalo le kan nih cu unau za in kan tang khawm ding tiah Chin Brotherhood tiah kan rak dingmi si. Cuti CB a ra suakmi kha si. I cumi ah yang ruangah background history ka rel si ti le yang ruangah CC le CB kan kom awk lo si ti le cu a dunglam i kan neihmi kan vision kha a bang awk thei lo. A san cu CC i a ra suahnak a ra chuahkehnak kha CNF in a bulhlim tumnak idea sin a rami si. CNF in Chinram kha amah ten bulhlim a tum i CNF timi hmin thawn cun a bulhlim thei lo tikah amah ten thu a nei thei lo tikah thuneitu par i vun din thuneitu par i hun to kha a remcang lo tikah a remcang theinak dingah ti hi Chinland Council a rak dinmi kha si. Cui ti i CNF i yang ha a hmunhla ihsin amai remcang dandan ihsin Chinram chokkokalh kha kan duh lo ruangah Chinram cu kan zate ta a si i kan zate a ra suak khawmmi palai kha Chinram aiawh thuneitu a si ding i a CNF pakhat lawng khal in thu nei lo ding i a dang pawl kom khal in thu nei lo ding i ti kha tluktlanawknak duh ruang i a dingtu kha CB kha kan si. I tuini tiangah kan stand hi kan rel zo vekin pawlkom pathum te lawng kan si lai khal ah kannih cu hihi kan dinnak san khal a si i ral kan donak sal khan a si ruangah kan ṭang ṭenṭo ding tiah kan rak ding khawmmi kha a si. Hrekkhat nih cu shawh deuh au la in ti tuini tiangah kei tla ka ruat rero ṭheo. Yang mi sawh kan shawh thei pei aw kan ti. Tu lawlaw si ahcun kan shawh thei dingmi cu kan thin a tawi tukmi le kan ṭong kan supa lomi le yang ha kan ram ah nan ra le khon kan lo cutin kan lo ti ding khatin kan lo ti ding kan ram ah ra oi lo kan timi bak lo kha cu ideology ahcun vun shawh thei dan ding kha um lo. Asan cu kan tuini tiang kan propose tuahmi cu Chinram khaikhawmtu pawl kom a ra suak tikah cui khaikhawmtu pawl kom kha lal bik seh. Cui khaikhawmtu pawl kom kha CNF in a rak control bet ti vek kha kan rem thei lo. CNO in a rak control te kha kan rem thei lo. Mintat in rak control te kha kan rem thei lo. Kan khaikhawmmi pawl kom sawn in a dang hmuahhmuah kha in control sawn seh ti kha kan duhmi a si ruangah. Sinain khi lam ah Chinland Council a rak soknak idea hrimhrim le tuini tiang an hnaṭuan dan khal vun zoh seh la CNF sawn hin Chinram hi khaikhawm seh la Chinram hi enkawl seh la Chinram hi a dunglam khal in a thupte khal in uk seh la cu kain seh la timi idea thawn a feh rero mi ruangah a si. E tui a cang thei tui a cang ro lai mi khal zoh ko u la tahṭhimnak kha Tidim cu Tidim pawl i ta a si. Anmah Tidim sungah rual rem aw thei lo dingin pawlkom dang thar a sersak. Meithal a pek, bawmnak a pek, thazaang a pek. Cuek thotho in Mindat sung khal ah cutin a tok thai. Kanpalet khal ah cutin a tok thai. Cui a tok thaimi kha tok thai nawn hlah awla kan peng kan tlang sungah kanmah te hman kan lungrual thei lo kan tinak lai. Lungrual theinak ding hrangah hin in tok thai hlah ula cumi si le cu ṭha tein thu kan rel khawm thei ding kan ti lai ah mizan lam tiang maw tuini tiang khal i kan hmuh rero theimi cu a Tidim sung khal ah kha amah Tidim le Tidim lungrual thei lo dingin amai thu amai cu hnuai i a lak theimi minung pahnih khat hmangin in ti buai rero lai kha si. Cucu a buaithlak em em nak kha si. Amah a minung ah kan hua aw si loin, amah a minung ah kan rem aw lo si loin, amah pawlkom ah kan rem aw lo si loin, Chin ram kan fehpi tum dan ah kha CNF thlazar hnuai thotho i bul lim i fehpi thotho idea kha tuini tiang ah a thlak hrih lo kan ti pei cu. Cumi tikah vun feh thei dan ning kha amai kut hnuai i kan fehpi lawng kha in duh i amai kut hnuai kan va lut lawng kha in duh i fehpi in duh hrih lo tikah a remcang lomi si. Tuini ah kan miphunpi aiawh hna kan ṭuannak ah miphun aiawh in kan ding i miphun i duhdan in kan feh i miphun i in hrilmi pawl in hna kan ṭuan rero mi cumi ka miphunpi hrilmi si lo khi yang kan ti ding pahnih khat i collective ten an rak tuah ruang i selective ten an rak tuah mi pawl kom i nuai i a va lut cheh ding mi kha cu tuini tiang a rem kan ti hrih lo ruangah kan mai lam hrangah cun cumi kha si ko. I ol zong cun cuti i democracy tak i civilian supremacy i mipi duh dan le pawlkom hruai khawmawk dan duh dan i feh dingah kan unau pawl in an ready hrih lo tikah tuini tiang remawknak ding meeting kan rel ringring tik khalah kan rel zo vekin an upa lam an decision making lam policy maker lam pawl an ra in thu in ra relpi dah lo. Hi na policy rel thei nga ngai lo le decision tuah thei nga ngai lo mi an thucah mi lawng keng song i sim theitu ding lawng lawng kha tuini tiang remawknak thu kan rel tik khalah an thlar ro lai mi boruak a si ruangah si timi te kha kan remawk lo rak san bik kha sisela.